Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Thailand a numei nungah chapang melhoi tah khat thilha ten akivoppi dan, thilha te a dinga pan dan thusim ana veu hite. Athusim kipat pat chun numei ho bouseh kaina school ahilouleh convent khat hi akimun cha chun jan hin thilha thusim asei jiuvin apeng jiuvin ahi. Nanu chun ahin hetdoh phat chun koiham apeng tin ahin dongin ahile, alah uva mon nungah nu chu angoh tauvin ahi. Chuphat chun punishment apeuvin, chuna chung chun alet pen nu, senior nu toh chun akimusah tauvin ahi. Senior nanu min chu Hana akitin ahi. Hana chun Mon chu aphoh in, nang hi naneo laiya nanu le napa chu accident a thi ahitai. Nang hi napa le nanu le nin vah khang ahin, nakingolsah le hin nakideldoh ding ahi tin warning apetan ahi. Ahinla numeinu chu apotdoh ding kon chun kotphunga chun, janhi apeng chu kei kahipoi tin adalha kit tai. Ahinla hiche thilsoh jouva pat chun numeinu chu hiti chun achangin akihoulim jin, aloi hon chun koima chan athei nom tapouvin, a eng engin abol tauvin, ahivangin ama chu akihuhdoh jingin ahi. Hitia toukhompi ding um aneilou laitah chun aloi numei khat Ann kitinu chu ahungin ahung toukhompi tai. Ahinla hitia Ann toh chun ana nehkhom hon lai pettah chun Mon chu ahung pengin gangchel in kipotdoh in tin ama hung chu apotdoh tan ahi. Chuphat chun Ann chu atija valin sei ding hetapoi. Mon hi laptop khoi le ho thanom ahi jeh chun jan le hin khovah kei kei in crime ho atho jong lou hilin investigate abol jingin ahi. Chuchun thilha khat ahungin kei a jong neibolpeh ding ahi tin ahung seitan ahi. Adan chu thilha pa chun nilhah khat Mon in bathroom a che a pat a chu ahin jui pan a, chua kona chu anung ahin jui jui a, bu neh pet na changa kihoulim tobang a um vanga chu ama toh chun kihou jing ahitai. Thilha pa chun Mon chu hitia chu phatseh a asuhboi phat chun Mon chun achaina chun koi nahim hung kiphong in atitan ahi. Chuphat chun thilha pan jong kamin ahile Senior akitin ahi. Agal a boys hostel a um kahin kum 50 masanga chu hinla, themkhat na ajeh kihelou khat na kathi kha jeh ahi, ka case hi neisuhlhap in kati ahi. Themkhat na ka case hi nasuhlhap loule boys hostel a um jouse jan seh le kalhep ding atitai. Numeinu jong khohtah nei chule tin aseitan ahi. Ajing in aloinu Ann chu chemistry a full mark amu jeh chun aloi ho chun adaicha vei uvin, chemistry teacher pa toh chun atekhom tha tauvin ahi. Chuphat chun Ann jong chu alainat behseh in akap in ajam tai. Hitia abolnau chu Mon in amu phat chun Ann koma chun achetan ahi. Ann koma chun ipi nalainat pi ham, min iphah lou ho chu kisei sei mong e tin aseiyin ahi. Chuphat chun ama le Ann le Mon chu hung kigop thei tan, loicha phatah chu hung hihon tan ahi. Hinla jan in Ann chun Mon koma chun adihtah sei dingin kei le chemistry teacher pa chu kakilungset hon ahi, atitan ahi. Ahinla numeinu Mon chun ija seh neipon, ipi nasei hi, kei hin thil nam ho hi kanah tengle hin thilha um hei umlou ham, thilha nam kaja thei e tin aseitan ahi. Hiti chun chunilhah chun amani chu secret cheh hon chu akiseidohpi hon tan ahi. Ajing in thilha pa chun nungahnu Mon chu ahat disturb val jeh chun polang a hin punishment anei kit tan ahi. Hitia punishment anei a kihoulim hon pettah chun pasal pa senior pa chun aha sei lheh jeh chun Mon jong chun ama chungchang khol ding chun ahung nom tan. Tichun ahin khol pan tan ahi. Ahin khol khol in ahile thusim chu princess nu lengnu a pat chun ahung kipan tan ahi. Kum 50 masang chun lengnu chu in a um pet hin hetphah lou mi khat hin ahin that tan ahi. A case chu police hon ahin khol tauvin ahile princess nu lengnu diamond themkhat chu garden lhoupa, pahchalei lhoupa in a chun ahin mu tauvin ahi. Chuphat chun police ho chun ama chu agaman tauve. Hitia hunlei lhoupa chu diamond gu le hitia princess nu that a kingoh jeh chun ama chu athat tauvin ahi. Ahile senior pa, thilha pa chun numeinu koma chun ama chu ahipoi mi that chu, hiche that hi mi chom joh ahi tin aseitan ahi. Chule princess nu that a kingoh hi gardener pa tailou mi thum jong hi ajao nalai e tin ahi. Amasapen pa hile princess doctor a pangpa Doctor Senner kitipa chu ahi. Ama chu hiche case kisutsan in ahing nalai e. Abana pa hile ukil a pang lengnu a dinga Profen kitipa chu ahi. Ahinla ama hi kum 5 masang chun ju le sa hadon jeh in athitai tin akiseiyin ahi. Chule achaina pen a ngohna kineinu chu Miss Walnut, princess nu a dinga secretary nu chu ahi. Amaho thum jong hi princess nu that a chu ngohna nasatah kinei ahin, hinla athu hi phatea kholchil ding kati a le chun hiche a in u chu doi kisam den jeh chun kalut thei tapon, thilha kahi vangin, chea chu nang kithopi ding kangaichat ahi tin senior pa chun numeinu Mon koma chun ngehna nasatah aneitan ahi. Chuphat chun numeinu le pasal pa thilha pa chu princess nu kithana lhan a chun ahung hon tan ahi. Numeinu jong phat chesa sunga hui ho chu aga nai in ahile chun meithal a kithana khat jong hi anahdoh tan ahi. Ahinla princess nu kithana chun meithal kiti mong mong kijang pon ahi. Chuphat chun ama jong alungdong in numeinu jong hiti chun junior doctor pa koma chun senior pa doctor kimupi theina ding lampi chu agong tan ahi. Ahin seipi phat chun ama jong achen senior doctor pa toh chun akimuto tan ahi. Mon in jong doctor pa koma chun chapang khat Diang kiti nu chungchang chu adong in ahile ama jong chu ahung hamdoh tai. Chuphat chun doctor pa jong Diang chu princess nu, lengnu chanu ahin, lengnu thi phat na jamang ahitai, tin asei tan ahi. Chuphat chun numeinu jong Prophet kiti pa chun eia kha am het kham tin asei in ahile tehsepu pa jong chun hinge kahe khai, kagel dan in secretary nu le hiche Prophet hi affair nei hon a princess nu thil adeichat jeh hon a princess nu chu atha hon hinte ati tai. Hiche thilsoh hi ahung potdoh hon chun pasal pa thilhapa senior chun Mon koma chun chapang nu Diang chungchang chu iti nahet nam tin asei in ahile numeinu chun u langa lekha kasimna chu kasimdoh kha ahi ati tan ahi. Chuphat chun numeinu jong hospital a chun ahung tan ahi, secretary nu chungchang khol dingin. Chua chun ahung na chun banga chun thilha lim tabang hi lentah kitah khat amun. Aman bang chu agah na in ahile thilha um e ti chu ahin he tan ahi. Chuphat chun hospital ngahpa chu akimupi hon ahile hospital ngahpan aseina a janset le la hin thilha nurse khat agai khat naovop khat hi kamu ji e tin ahi. Hiti chun janset le chun hilai mun a chun thilha naovop khat hi alang jing in ahi. Chu ahung potdoh hon chun numeinu Mon chun thilhapa senior koma chun ahoulim in ahi he, majouse mi thatpa hi Prophet hi ding e, lawyer pa hi. Ama hin numeinu secretary nu toh hin affair anei jeh a hi princess nu thil adeichat jeh hon a hi lengnu chu atha hon hinte tin asei tan ahi. Chuchun ken jong tua hi Prophet lawyer pa jinu hing nalai hi chun ajinu kimupi nge tin alhai jen tan ahi. Lawyer pa teina chun ahung in ahile ajinu chu ana um in hinlah kot ana hong pon akimupi nom pon ahi. Alangkhat langa nungah nu Mon loinu Ann chun chemistry teacher pa kon chun nao kavop tai ipi kati ding hitam hung loi in tin ahin hetsah tan ahi. Chuphat chun nungah nu Mon jong alunghang behseh in chemistry teacher pa chu agaphul tan ahi. Hiche chapang kum 18 lhing nailou chu ibola atai hon akisahsetpi ham tin police ho koma ka report ding nahim tin asei tai. Hitia asei laitah chun chemistry teacher pa jong ahin le donbut in, "Hey, nahet theilou khat um e," tin video avetsah tan ahi. Hiti chun numeinu Ann akiva kilahna lim ho chu ahin vetsah tan, "Nang jong naseidoh le hiche ka viral sah ding ahi," tin numeinu jong chu blackmail ahin bol tan ahile numeinu jong chu lunghang behseh in khatvei khen puh le in, tichun adalha tan ahi. Chuphat chun numeinu Mon jong alhai jel in aloinu Ann koma chun hung in police koma ka report ding ati tan ahile chupettah chun Ann chun ahin donbut in, "Keiho kasei hi bouve, nao kavop e kati chu," ati tan ahi. Chuphat chun nungah nu Mon chu lunghang behseh in, "Nang jong hi tahsan thei nahipoi, thutah nakihoupi le thutah nasei khapoi," tin tukal kinung houlou ding tin adalha tan ahi. Chuchun numeinu Mon in jong princess nu thina case chu agakhol pan kit tan ahi. Hiti chun Prophet jinu te chun achen ahile Prophet jinu chun kot akha den jing in kot ahin khon ahonpeh nom pon ahi. Chuphat chun Mon chu lunghang behseh in Doctor Senior in majouse seipeh ahitai tin asei in ahile lawyer pa jinu jong chun kot chu ahin hong tan, insunga chun lekha ho chu avetsah tan ahi. Alangkhat langa Doctor Senior chun Mon koma chun hiche princess nu chu ibola thi ham itile hiche lawyer pa Prophet le secretary nu chun affair nei hon jeh a chu hiche princess nu chu atha kha hon e tin asei in ahi. Ahin Prophet jinu chun asei kit in ahile hiche Doctor Senior le chun princess nu chun affair kilungsetna nei hon jeh a chu guhthim a, hiche kajipa jong atha hon ahi, judon a thi ahipoi kajipa chu tin asei in ahile Mon chu alungdong tan, case jat chom chom ahi phat chun ama jong chu hiche pen chu tahsan dem ti chu ahethei tapoi. Abanin lekha chu aga ve kit hon in, case chu aga khol kit hon ahile chupettah chun hiche lawyer pa Prophet lha chu ahung lang tan. Hiti chun numeinu chu alol ahung meh tan, chuna chung chun achun pasal pa thilha pa Senior jong chu alol aga meh tan ahi. Hitia thilha pan amani chu atha got hon phat chun chupettah chun lawyer pa jinu chun pistol khat ahin kichoi in Mon le Senior koma chun gangchel in potdoh hon in ati tan ahi. Adan chu hiche lawyer pa jinu jong chun thilha ho chu amu thei dan ahi. Chuphat chun numeinu Mon jong alungthim lheh tan, hiti chun Prophet lawyer pa chungchang chu kholbe ding ati tan ahi. Chuphat chun nungah nu chun hiche pasal pa chu akihoulim pettah hon chun adalha jel tan. Hiti chun doctor pa koma lou galah a, tengman a hiche lou chu jah a, hiche Prophet lawyer pa jinu chu thutoh anei tin adih dih seina dinga lou kap den dingin tin ajol tan, agalah tan ahi. Hiti chun doctor pa chun numeinu chu lou jong ahin pe tan ahi. Hinlah ahoulimpi dan chu numeinu chu adeichat hila kilom in, chuphat chun pasal pa thilha pa Senior chu alunghang in light ho chu hon kichipna anei tan ahile numeinu chun hiche thilha pa aloipa bol chu ahi ti chu ahet phat chun hilai mun chu ahin dalhan ahung tan ahi. Hiti chun in ahung lhung tan ahile insunga almirah a chun aloinu Ann chun akap khoh khoh in ahi. Chuphat chun Mon chun ibola natah chun akap ham tin adong in ahile Ann chun aseina, kaloi ho in hiche chemistry teacher pa toh kaumkhomna lim ho video ho chu viral sah tan, chuphat na chu kakap ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun numeinu jong aphat phat na ana jo lungdam tan ahi. Chupet tah chun Anne chu houlim in, ahi hi nang le thilhapa senior chu ichan na phah lhon tam tin ahin dong in ahi. Chuphat chun numeinu in itin nahet nam tin asei in ahile, nikhat nia polanga punishment nahet, naneh pet na chu kahin vet le hiche thilhapa chu kamu e ati tan ahi. Aloipa thilhapa senior chu mi athi ding kon ho hin amu thei ji ahi. Chuchun chumasang jep ma thilhapa senior pa munu lawyer pa jinu chun kikap lih tai. Ajing in numeinu jong doctor senior chu kimupi ding ahung tan ahi. Hinla doctor senior chun adammo in hiti chun oxygen akito tan ahi. Ipi nati ham tin adong in ahile Moon in doctor pa naseina boinu ipi khat nahung sei ham. Hiche princess nu nansei a pat kalungthim ana in lungchang nat kanei tai tin asei tan ahi. Chuchun nungahnu Moon le thilha gollhang pa chu hiche in khat a convent a chun ahung lhon tan ahi. Hiche convent a ahung lhon a chun thilha kagin khat aja lhon in bang a chun. Chuphat chun amani jong aga ve lhon in lekha khat amu lhon in asim got lhon pet tah chun thilha khat in attack ahin bol lhon tan ahi. Hitia atha got pet tah chun thilhapa chun hiche anung langa chun kot phunga kon chun Nannu chu ahung tan ahile thilhapa chu ajam tan, thil jouse chu apha tan ahi. Chuphat chun senior Nannu Hana chun hiche Moon chu akimupi kit in, bua jan khat jan vai a library nalut nam, punishment naneh ding tin room khat na chun achang in ahen tauve. Hitia atou thim pet tah chun polanga kon chun senior pa thilhapa chun lekha ahin lelut pin case aban asim be na tin dingin ahin bolpeh tai. Lekha chu secretary nu a chu hin ahin sim sim in ahile secretary nu le lawyer pa Pravin tah chun affair ana nei lhon dan chu ahin simdoh tai. Ahinla chupet tah chun Nannu chu ahung lhailut jel in Moon koma chun naloinu Anne chu polanga akikhai lih tai khao khat a tin ahung sei tan ahi. Ibolai tah chu kithat ham tile chemistry teacher pa chun a video umkhomna hon video chu viral sah jeh a thi kithat ahitai. Aloinu ngaitah thi phat chun Moon chu lunghang behseh in aloipa senior koma chun hiche chemistry teacher pa koma chun aphu galan tin asei tan ahi. Chuphat chun gollhang pa senior jong chu achen hiche aloinu Anne lim a chun akisuh in hiche chemistry teacher pa chu agalhem chavei deh tan ahile chemistry teacher pa jong kichat vat behseh chun ajing a chun police ho koma aga kipedoh tan, ama le ama aki surrender tai. Chua pat chun aloinu Anne lhagao jong chu ahung kipahdoh tan ahi. Chujou chun Moon le thilhapa senior jong chu hiche princess nu case khol a chun che kit lhon tan ahi. Hitia agol pet tah chun lawyer pa jinu chun disturb ahin bol in lha chun ahin lem kit tan ahi. Adan chu hiche secretary nu le Pravin chun affair nei a chu ajinu chu lunghang a secretary nu chu atha ahi. Hiche atha jou le khona dinga chu ajinu huhna a chu Pravin chun bang tah hin, cement tah hin, hiche secretary nu chu avui tha ahi. Hiche a chu bang a chu thilhanu lim hi um den ahitai. Chujou chun lungthim a hin abol kit lhon in princess nu chu chapang nu Deng kiti nu vesui ding chun nopna soi khat hi akaisah kit lhon in ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin doctor pa le lawyer pa kah chun kinopto mona ahung um kit tan, chuchun kinahna aum jeh chun hiche doctor pa chun hiche lawyer pa chu ana tha kha ahi. Chuphat chun numeinu hin gelgel kit in ahile hiche kithana chu pistol kijahna khat cha umlou pi chule pistol chu hoiya kijang tam tin lungdong tah in ahin gel tan ahi. Tichun ahin kholkhol kit in ahile hiche kum a chun school koma chapang pasal khat hi akithat in akihol mu e tin ahung kisei in ahi. Hiche pasal pa chu koima dang hilouvin tua kivoppi pa, gollhang pa, thilhapa senior kiti pa hi ahitan ahi. Chupet tah chun pasal pa senior kiti pa chun mi jouse chu ahin geldoh tan ahi. Princess nu thatna chu hiche garden ball pa chu angoh vang uva chu pasal pa chu hiche mithi nilhah chu agatoh kha chan hin swimming pool panga chu agakhol pet tah chu pasal pa chu hiche doctor pa chun pistol a ahin kap lih ahi. Chujou chun numeinu chu agapotdoh kit in ahile hiche insunga chun kagin aja kit tan ahi. Chuphat chun ama insunga chun agalut in ahile insunga chun hetnannu chu ana tao khuh khuh jeng tan ahi. Chuphat chun numeinu jong lang hin ven tile ahung kihei mong mong tapon. Chuphat chun aman jong ameng in Deng tin aga kouvin ahile ahung kihei chet jeng tan ahi. Adan chu hetnannu chu amin Hana hilouvin Deng, princess nu in akivahnu chapang nu chu ana hitan ahi. Numeinu chun Deng koma chun ibola nakilhep ham, namin nakhel ham, ajeh seiyin, princess chu iti thi ham tin adong tan ahi. Chuphat chun hetnannu chu akilhep thei tapon, ahin sei tan ahi. Kaneo laiya Deng chun akivah ahin, ama chu mipi mutmo a phat kei vanga chu insunga hi voh voh jing ahi guhthim a tin ahi. Ajeh chu ama hi apolang kelngoi hin asung lang ngei, ngei tabang ahi ati tai. Hitichun ibol gim lheh jingin, ijep jep jingin ahi. Nikhat jong chu kei jep dingin ahungin ahile, kei jong kamu phat chun kakichan kajamin swimming pool kom langa chun kaga ding tai. Hitia kakisel chu mu phat chun ama hung lhai jel in ahile, akibah lhui in, hichun alu akitah chep tan ahi. Chuphat chun kei jong chance kalan kaga lhai jel in swimming pool sunga chun kasong lut in, hitichun kathat tai, atin ahi. Princess nu athi jou jou chun kei jong kakicha val behseh in kajamin, in khat na hin thipchet in kakisel tan ahi, atin ahi. Hichea kona chu kahung kisel sel a Nan kahung kisui tai. Tua hi hetnan kahi a mi koiman kei chu Deng kahi ti chu ahet lou ahitai, tin asei tan ahi. Ahinla hitia aseidoh pet a chun anung langa hin pasal khat hin lou in Deng chu ahung kap ngol tan ahi. Pasal pa chu koima dang hilouvin Doctor Senior pa chu ana hitan ahi. Chupet a chun tehsepu Senior pa chu ahoulim in Doctor pa chun aseina, kei le Princess nu lengnu toh chun affair kana nei lhonin, kicheng ding koncha kana nei lhon tan ahi. Ahinla ama masang chun numei khat toh hin kana kingai kit lhonin, ama chun nao nei ding koncha ahi phat chun Princess nu chun, kei toh nakichen nom le hiche numeinu chu hin that in lang, naosen chu hin choi lang, in kivah ding tin asei tan ahi. Chuphat chu kei jong hiche nu chu kathat in, naosen chu kaladoh in, amin Deng kasah in, Princess chu kavahsah tan ahi, ati tan ahi. Chule kachanu Deng in Princess nu atha ni nilhah chun anung kahe kamu soh kei in, hiti chun athisan ho akihetna lou ding kaga sutheng in, ama khel in garden bolpa jong chu kangoh in, ama jong chu police ho kamatsah in kathasah tai tin asei in ahi. Kachanu jong chu kahuhdoh in, hiti chun mun khat a kasel in, achaina in ama jong chu hetnan ahung hitai tin asei in ahi. Chule koitobang Princess nu thi dan hin khol adih a senior student pa jong chu nilhah khat chu hiti chun ahung khol tan ahile kei jong kamun pistol a kakap lih tan ahi tin asei tan ahi. Chea chu Mon koma chun nang jong Princess nu chungchang nakhol a tuni nilhah in nathi ding ahitai tin in den sanga pat chun ahin sonlha tan ahile, ahin sonlha lha chun pasal pa chun ana manchet in ahi. Chea chun numeinu le pasal pa chu kilungset a chu hung sang chet jeng in ahi. Cheu chun lawyer pa jinu lha chun hiche Doctor Senior pa chu building a pat ahin sonlha tan ahile, mi thatna, Princess nu that le mi jouse thatna pang pa chu achaina chun ana nan thi tan ahi. Mi phalou pa Doctor Senior chu athi phat chun pasal pa Senior thilha pa jong chun numeinu chu kadalhah ding ahitai tin asei in ahi. Hinla numeinu chu adacha khen neidalhah in atin ahi. Hinla pasal pan kei thilha kahi bouve, nalungset lheh jongle kadalhah lou thei poi tin akikisan in kikhen lhon tan ahi. Alangkhat langa hetna nu jong chu Princess nu thatna ngohna nei hi chu newspaper a flash akibol tan, hiti chun garden bolpa chu them akichan in, hetna nu chu themmo kichan in jail a akikoi tan ahi. Chea chun banga secretary nu athinu kivui nu jong chu alha ahung nom don tan, hiti chun bang jong chu ahung theng don tan ahi. Tichun mun jouse chu thilha aol tan, chule numeinu jong chu lekha sim dingin kinungle kit tan ahi. Tichun thusim chu hung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia thilha thusim isei nau chu chan chu hin tin, hiche channel hi first time nahile subscribe hin bol in, temkhat a ngaina sah le share, comment hin bol in. Achaina chan geiya nahin vetna chunga seilou kipa thu kiphong e, nadamsel tan, mangpha.